rawkaypi waqastin kachkanki. A veces nanayniyuqpas kachkawaqmi, waqastinmi kachkanki, hermano. Pero sanidadta maskaruy Tayta Diosmanta kay tarde. Necesitas algún abrazo, papá te va a dar, hermano. Hayka mamá, papá kaypi, anciano, anciana, wawapa despreciasqa karikuki. Diosnillanchikqa, Taytallanchikqa, wiñawaq. Diosnillanchikqa, Taytallanchikqa, wiñawaq. Manam ñuqaqa sapaykitachu deqasqayki. Manam ñuqaqa sapaykitachu saqisqayki. Diosnillanchikqa, Taytallanchikqa, wiñawaq. Diosnillanchikqa, Taytallanchikqa, wiñawaq. Manam ñuqa sapaykitachu deqasqayki. Manam ñuqa sapaykitachu saqisqayki. Astawanqa mandamusaqmi consuelaqmi. Astawanqa mandamusaqmi consuelaqmi. Waqaypipas llakipipas consuelaqmi. Pipas llakipipas consuelaqmi. Diosnillanchikqa, Taytallanchikqa, wiñawaq. Diosnillanchikqa, vamos, niwaq. Manam ñuqa sapaykitachu deqasqayki. Manam ñuqaqa sapaykitachu deqasqayki. Astawanqa mandamusaqmi consuelaqmi. Ladoykipim payqa. Waqaypipas llakipipas consuelaqmi. Waqaypipas llakipipas consuelaqmi. Astawanqa mandamusaqmi consuelaqmi. Astawanqa mandamusaqmi consuelaqmi. Waqaypipas llakipipas consuelaqmi. Waqaypipas llakipipas consuelaqmi. Amaya waqachkaychu, amaya llaki. Amaya waqachkaychu, amaya llakichu. Señorqa kutimunqa kuyasqa churinpaq. Señorqa kutimunqa akllasqa wawanpaq. Chaynapuni. Amaya waqachkaychu, amaya llaki. Amaya waqachkay, amaya llakichu. Señorqa kutimunqa kuyasqa churinpaq. Señorqa Gracias. Asllata suyaykusun, Señor kutimunqa. Asllata suyaykusun, Señor kutimunqa. Señor. Qanqa kuti. Vamos, vamos. Achkata surusun. Poco tiempo waqastin, hermano. Poco tiempo mama waqankipas. Esposoyki kaqpas, esposayki kaqpas, a causa del evangelio tal vez. Chanirusunkipas. Pero Dios mío, qawanqa punchaw kusikunaykipaq. Payqa manam negarusunkichu. Llapanchik niruchwan. Primapa qipantam bendición apamuchkan. Primapa qipantam bendición apamuchkan. Soportay, soportay, Diosmi qanwan. Soportay, soportay, Diosmi qanwan. Payqa qanwanmi. Primapa qipantam bendición apamuchkan. Primapa qipantam bendición apamuchkan. Soportay, soportay, Diosmi qanwan kan. Sí, papá. Después de las pruebas viene la bendición. Después de las luchas viene la bendición. Soporta, soporta, querido hermano. Soporta, soporta, querido hermano. Gracias. Después de las pruebas viene la bendición. Después de las luchas viene la bendición. Soporta, soporta, querido hermano. Soporta, soporta, querido hermano. Primapa qipantam bendición apamuchkan. Primapa qipantam bendición apamuchkan. Soportay, soportay, Diosmi qanwan kan. Soportay, soportay, Diosmi qanwan. Después de las pruebas viene la bendición. Vamos fuerte. Después de las luchas viene la bendición. Soporta, soporta, querido hermano. Soporta, soporta, querido hermano. Después de las pruebas viene la bendición. Después de las luchas, santo. Soporta, soporta, querido hermano. Soporta, soporta, querido hermano. Gracias, Jehová. Primapa qipantam bendición apamuchkan. Primapa qipantam. Soportay, soportay, Diosmi qanwan kan. Soportay, soportay, Diosmi qanwan kan. Gracias, niwan.